Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Sidroe ureuëng geukeurija bak bengke. Nyoe. Tiep uroe Tuhan hantom geuseumayang. Luhô dan asa han. Dan ternyata geukaza seumayang luhô ngon asa bak Maghrib. Sabe-sabe lagée nyan. Kiban huköm ureuëng nyan, Abiya? Oh. Dong jaweueb lom. Seumayang luhô masa ka seumayang sigoe keu Maghrib. Na sidroe ureuëng geukeurija bak bengke. Luhô hana geuseumayang, alasan keunong seulendé. Asa hana geuseumayang, alasan gohlom geuhah seulendé. Maghrib geumanoe ka gleh geuh, geutem kaza. Luhô, asa, sigoe geukeurija bak Maghrib. Nyan kiban huköm ureuëng nyan? Lam Quran geujaweueb, "Fawailul lil musallin." Tamong nuraka wailun. Na desya geuh? Desya. Man peue desya geuh nyan ka geukaza? Desya geuh nyan rot geubaba seumbahyang han sép alasan. Fawailul lil musallin, ceulakalah ureuëng seumayang. Seumbahyang pakiban mangka geuseumayang pakon ceulaka? Na ayat ikeue nyan, "Allazina hum fi shalatihim sahun." Kiban makna? Na nyang peugah meunyoe makna makrifat geuseumbahyang hana khusyuk. Meunyoe makna syariat, Nabi neupeugah, "Allazi yuakhiru salatihi ila akhiri waqtih." Gobnyan geuseumbahyang na, tapi seumbahyang gobnyan hana teupat bak watée. Dia melakukan salat hingga setelah keluar waktunya salat. Seumbahyang luhô poh 1, geuseumbahyang gobnyan poh 4, sigoe ngon asa. Seumbahyang asa poh 4, geuseumbahyang gobnyan sigoe ngon Maghrib. Alasan bunoe han geurumpok seumayang, sabe-sabe lagée nyan akai. Geukaza na. Óh watée geukaza, berarti hana beukeukalan desya. Tapi desya gobnyan cok seumayang peuteubiet peuluwa watée, nyoe desya. Geubalah lé Allah Taala meunyoe hana geutobat lagée-lagée thot, sama deungon gobnyan tamong nuraka wailun. Nyoe kon ureuëng bengke tok, Teungku. Adak tanyoe sama até, bento kawai kabungéh hok bengke. Ya biya geutanyoe na huköm kawa laén tan. Nyoe keubeutulan ureuëng nyang teumayang, kadang sidang geutanyoe tadroe geuh. Maka peugah na sidroe ureuëng keureuja bengke, tho ureuëng keureuja, hai lôn. Kadang si meunan dah, na tanoh nyang sabah hana nan, hana nampak alamat. Meunyoe teukeudi lagée nyan keujadian, Allah Taala geuyue treun Jibril geujak peugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka wailun Allah Taala jok keupada ureuëng beriman, peue teuma salah ureuëng nyan, "Wa lam yuqda biqadaillah." Dia tidak mau melakukan perintah Allah. Peue teuma nyang hana geulakukan, Allah geuyue seumayang beuteupat watée. Geutanyoe tajak seumayang, taseumayang tatem, tapi kon lagée geupeurintah. Nyan inan salah. Allah geuyue taát keu ma keu yah. Aneuëk wajéb hormati ma dan yah. Lam Quran geupeugah, "Wala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qaulan karima." Kon peugah haba tok beugét ngon ma ngon yah. Artinya akhlak dan perilaku jangan menyakiti perasaan orang tuamu. Na ureuëng geutem ibadat, i gobnyan geutem meuseudeukah lumpoe geutem. Tapi ma ngon yah geuh até geungieng gobnyan sabe-sabe hana seunang até. Nyan uroe kiamat, aneuëk nyan tamong nuraka wailun. Peue sabab? Allah Taala han geubi membuat orang tua menderita. Han sép ngon ibadat teungku tamong syeuruga. Han sép geutanyoe ngon ibadat geutanyoe bèk tapike ka le that ibadat. Meunyoe ibadat nyang tanyoe peubuet, alhamdulillah geuteurimong lé Allah, tapi meunyoe na salah nyang hana geupeumeu'ah lé Allah, han tatem taubat, teutap hana tamong syeuruga ilée. Man nuraka wailun geuyue, nuraka wailun nyan na teubiet nyoe. Meunyoe nuraka wailun na teubiet. Seulamat iman. Man pakon tamong nuraka, mantong na salah. Ha, jadi, peulewat salah nyan ilée. Lakoe geutem jak beuet, geutem ibadat, peurumoh geuuroe malam geumeuupat, hantom geutham. Nyan lakoe nyoe uroe kiamat tamong nuraka, nuraka atas, nuraka wailun. Di peurumoh geuho tamong, tamong laén lom. Nuraka cit. Ma ngon yah na geuibadat, aneuëk geuh hana geuyue ibadat, aneuëk lalée ngon buet maksiat, nyan mandua ma ngon yah tamong nuraka wailun. Man aneuëk ho tamong, meurok salah. Meunyo seulamat iman ka geusapat ma ngon yah inan, hana peue-peue nyan, sama deungon hana jiôh-jiôh ngon ma. Toe-toe inan. Nah, ngieng-ngieng inan. Tanyong, na sakét, bacut. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tanyoe tameuiman ngon Allah. Tameuiman deungon Rasulullah, tameuiman deungon Kitabullah, tapi peurintah Allah han tatem peubuet. Allah Taala geubri peurintah nyang ék peubuet, nyang han ék peubuet hana geupaksa. Geuyue nyang ék-ék. Meunyo nafsu brok, sapeue han ék tapeubuet. Nah, maka lé ureuëng nyang tinggai-tinggai sembahyang secara sengaja tanpa alasan, nanti hari kiamat akan dibalaskan dengan neraka wailun. Maka hentikan kebodohan. Nyang bék tapeugah alah treuk takada, alah treuk pulan, alah treuk pulen, alasan lam agama hana. Teuh alasan teuma, na alasan teungku nyang geutham. Teuh alasan nyang geubolehkan, teungeut hana jaga. Itanyoe tawoe laôt poh 1 cot uroe, ataupun poh 2 trok keunoe u darat. Hana taseumayang luhô lom, tabeudôh tajak éh. Meunyo hana tayakin jaga geutanyoe sigohlom masa, tareumpok seumayang luhô lam watée, nyan han geubi éh ilée, diseumayang ilée. Meunyo yakin geutanyoe, nyoe jaga treuk asa sigoe, luhô gohlom, nyan éh tanyoe hareuem. Nyan éh nyan tarék nafah nyan desya. Peue sabab? Karena na keuwajéban nyang geutanyoe tinggalkan. Tak boleh. Kecuali tanyoe dalam keadaan uzur agama. Uzur dalam agama. Teuh uzur, tanyoe teungoh dalam musafir. Jeuet jamak kasar seumayang. Miseu contoh lôn, ilôn kujak di Jeunieb keunoe. Lam watée Maghrib, ilôn hana lôn seumayang. Karena na peraturan, lôn jeuet lôn mé Maghrib bak Isya. Nyang geukheun deungon jamak takhir. Nyan lôn peulewat watée seumayang trok bak asa hana peue-peue. Lôn peulewat watée Maghrib bak Isya hana masalah. Nyang meumasalah meunyo teukeudi ka abéh watée-watée Isya, lôn hana lôn seumayang. Nyan salah.